Watu le lima le whaatalofa, ma le whaawhailoa i le suafa man malo Iesu ke visa o le nei tai au. Malo soifua i lau o maua, nei tai au fua o tātou whale mai elo na malu tāpua i. Si o tātou si ilvi inga ma le whaawitai i le atua. Ai o fo le matango fia, le whelanu nua i o le nei tai au, i Etena fo nei, malo lava fa malosi ai fo ile flano wa i o pe o ai salo fa pele tulanga ole fa to anga i Etena flano la no i Etena fo fa malo fa fitai ya o te min nei o futu fa inga ole lo fo le tua and then changing of God's love fa felo ai le tato uso a lolotu malu tato ekalesia e bayane fo sunga to ina matina mo le nei tula fa mole mo lo nganga fa alo fa tai
tele. O maia, tātou tāpua I le atua. Come, let us worship God. Le ali ie, e vivi atu ia te oe mea umana e whaia. E whawhetai atu fo ia te oe o tangata a mio atua. Ina ia whailo atu I le whanau a tangata na mea mamana, ma le mamalu matango fie o lona malo. All of you, praise you, O Lord. Your faithful people and told you. They tell the glory of your kingdom and speak of your might. Tatalo mo le anganga paia. Pray of invocation for Holy Spirit. O Lord, who is holy and trustworthy, whose love is more than suspicion. We come in one atone to administer praises to the name of Jesus, who is the sustainer of our lives. Holy Spirit, O Counselor, pave a path to our understanding, that we may uphold your teachings for us today. In Jesus, Son of God, we pray. Le atua pa iai, loa lofa ua whailoa I manui ai lau whanau le nei tae. E ta pena ma moli moli lapa lapa ma lo ona o le tu noa lau fio. Anga loa tusi lau fio e ala I lo wanganga. Ma tau ta awhi mau ai moe moe o le nei aso. Yesu ke viso le ali I whaola. O mātou te talo ai. Amene ma amene. O le vi inga o le atua, o saunia e lau foi pese. Pese o saunia e lau foi pese.
Ya. Whataia i maunga o ao le pa ia man wul tap fo inga nei tai ao. Tali tonu le nganga pe ona sa noa le tatu tai e se ale matungo fie ma le lang wow le lofa le tua le awa mawai le pe lo inga ilu monu ia le o tua nu tu lai ma le awa tele ia ona o tulanga o ngā luenga whauaua ti a kono se fai se tala mo le asisinga. Ai mua. Ia batu pea le limo le whaatalofa ma le whaaftai i lau sunga le awao ai le lau mua whaaftai tele o maua ni lau o nei a vanoa ma tōk te whaalongo ai i lau sunga. Tāon sia i le lofo le atua i whaawau pea le watu le manuia ia awa fo le no futau mo le ngāwenga mo le no fo inga i le lau mua man mia tele o lua mo le fatua ia batu fo i le mo le fatalofa i le tatou tomato ina ma fatua sa vala au nei tai ao e asi o lau te mautinoa lai i le Bay Area i San Francisco ia e le tali mai o te nei o le awa maua le hawa noa tatou te whaatasi ai whaaftai le tua i lona nofo puipuia o le soifua malolo ia o lua matua. Watu fo i le whaaftai i o tātou e le tūpao o le aupanga ruenga pa i le tua vi ia lava i le tua i lona lofa o lofo a i pea le soifua malolo ina. Le ngātu fo i lea o le lau a fono le tunga te fono ia wange ao le tia kono to ina le tāna ruenga Whaaftai, mawutalo la sisinga le teimiza. Sota ia oro manuia umai tatou e o lawa le tūpāti a kono. Whaaftai le lofa le tua. O lo puipuia pea e moni. O lo iai pea ia te tatou tulanga. Tau i vinga. O mai tu mau o tino. Talofa. E tangi a fiola le tua e non totuli. Ia whamaoni le fisili pe le tua. Ia watu fo ia ngana whaftai. O le awa noa i o tina mātua. Ia whalola, ngā ia tai a opo mto iwa, i lei tai au, tātou whai mau sa tota ingo. Ia, le awa, wheloa i mau fo tala lo mia. Mia fo i le uso ia puleai, ia mai tu mau al tino e fo i lei tai au, to spia fo i tūlanga o whamai. Ia o langa ia tala mai, ia lo manuia. O tai au, e ei le tālonga la tauti tā muamua, o le tālonga mo saulau, e whawhanga e ti a kono lo tōsi pua maloloina. O lea, ia sao mai manuia lola mo tai au, ia manuia tele le tātou, ka le sia i nek tai au, o le askulimvili tātou tai au, whaftai. O le teime o tātou tālo sanga, malau atu se i tū whātasi o tātou loto, se o tātou momoli, na tātou whāwhetai, o le whātou senga, mana isi o tātou mana unga, se o tātou wifo, ma te talo i le atua. Le atua mamana, mamalu lava lawa fio. Le atua o e mai le amatanga e o e ngātaanga. Le atua o le ola man malosi umalava. O laua fio na whaia le langi ma le lalo langi ma mea wa tumu ai. A toa ma le tangata na e whaia i lo matai sau. O le pale ali o au ngā luenga mamana. Whawhetai lo mātou watua. O mātou wau lia mai le asu sā muli muli o le nei masina. Lo lima taita ina mai o le soifua ma le ola. Au wana tau mate i le ete, pe mātou te au lia mai le nei aso pe le ai. O le nei watali whali ali lau a fio. Wala whai mamlai fua mai lau e kalesia i whanunga le lei. E ala i lau tau singa alofa ma le ola whafowina.
whawhetai le nei aso whapopo i lo mātou ola au auna. Ulu whale lau whanau i lo malu malu tāpuai. E si atu le vi inga. Le whamanu ma le whanetanga i lau o fio. Vi ia oe lo mātou atua le nei avanoa o mātou mafutai ma lau e kalesia nei. Whawhetai o lo mawalunga le au ina o le masina. I le tusunga le toi ina ma le tinao ngā luenga ma le no whaalo. Lau au whainga luenga ngā lulua i whai whiau. Ma o ao ma la tu whale tua. O ta māma tina malolo manu malo. O au sina sina i ta matina matutua. O au na ti a kono mainga. Ne au talavou. Se ia o le lalo vaoa i alo mo whanau. Whawhetai tele i lau tau singa. Whawhetai tele lo mātou atua. I lau lima taita ina ma lau pui pui nga malu le soifua ma leola. Mai lava singa ma whaiva o whea ngai ai i aso uma. Whe tāloloa inga al tangata malana e atia e. Mule ngata i ngā luenga le malo. O kampani ma pisinisi. Whaapea le whanau i ta alonga ma o aonga. A toa i maletapo inga mau i ta māma tina mātutua. Ma e tau a inga. I le fatu a inga tausi. Mātou te whawhetaia oelo mātou atua. I le te mau a inga e ala i lau whaasoa i so se ala. Mule ngata i lea. O tā leni ma ngā waa o e whoa ina. E wha aupenga ina ailo mātou vai vai ma le whaatau waa. A o wha atino ai o mātou tiute tau ave. A walo mātou ola walau ina. Ia wha anene ina oelo mātou atua. Mo au mea lofa whoa i fua. Le poto ma le ata mai o mātou maua. Ina ia mātou whaonga ma le matau i laua fio. Au wā o laua fio le afuanga o mea uma. Whawhetai tele lo mātou atua i lau tala le lei. Ua e whailoa mai e ala i lau tuspa ia. Lea ua vema mori mauola i lo finangalo. Mātou te whaitau ai i tala tau i laua fio. Vea matapasa ma la mepa susulu i o mātou wala. Ma wha tonu fo lau ai le ala fua. E au o na mātou saba vali ai. E tusa ma lau finangalo. A se wha manatu i lo walofu atu noa. Whawhitai tele lo mātou atua. I le ngaluenga lilo o lo wanganga paia. O loto lotoi atasi mai mātou i taimi maso uma. E tu umumusu ina. Ma tauto alu ina ai lo mātou. O mātou loto ma manatu taito atasi. E ala ia mātou whai unga whai. Ma filifilinga le whai ngofie. Tau alunga la mātou taulanga whawhetai. Māso umma la mātou ola. Ne whaola tanga lea na e ta pena ina ma saunia ma le ato atoa. Le ma whai o na whaalua ina ma whaatusalia. E ala i lo alo pele o Yesu Keriso. Na maliu i lunga o sātauru. Ma toe tū manu malo mai tunga mau. Ina ia ola tangata ngasala. Ai panga lea. I le tele na wā o lo walofa. Au i mātou lava o le foto le anga māsese. I le mātou tauina o lo mamalu mo lo siri ese i aso uma. A toa ai mauvi inga mātou te pepese ai pea. Ai ua le tusa ai ma mātou tali atu. I le tele o taimi mātou te furitu ai i laua fio. Ai whai o mātou loto. Mātou te whāto ese i laua fio leali i e. Whamangalo lo mātou le whamaoni le whaatinoina o mātou ti ute mawhaiva. O mātou ola whamawalulunga. O opuso ona la lafo. Ma o mātou winga whaalia i o mātou uso a tangata. O mātou ola tusi lima. Waso sofa Malepeti ai lo mātou vāno nofo. Ma le vāwhe tausi ai. Whamangalo oe lo mātou atua i lau e kalesia wau. Le nei atunu o Amerika. Samoa na lua, de Pasifika ma le lalolangi atoa. Mai a i ona ao se i ao i ona iu. O lo mātou ta talo le li ie. A vea le tino ma le toto na whaamanua ina. Ma whaamalingi ina o lo walopele o Yesu Keriso i lunga o le sātauro. Na maliu, tānu mia i le tunga mau. A to e tū manu malo mai le oti.
e mama ngalo o matou se manga sala tu mau la wa fio le vi inga fa vau la le atua fa fonga talo e o la wa fio o le puno fa manuyanga matou te talo mo au fa manuyanga i o matou e kale sia nei la au nei te matou ina maltina nga luenga ma no fualo le pa ia la silasi o le kale sia ma e mautofi o na tulanga fa lupe se ia o ia matou fa nau o lau au whainga luenga te tofi so se fata whai taulanga. Ma ona tangata lo lotu. Maua pealo lato malosi le tino ma le mawhauwhau. E wha asili sili le anganga. E wha atino ma wha au wau wai lau ngā luenga mo lau tala le lei. Mana tua le mātou te talo. Ni isi o lau au whainga luenga ua loa lo lato tautua au nai lau ngā luenga. I so se ala ua loa una e sila fia. O lato wala awina, inisi o e kalesia ma au lotu. Wha manuia o elo mātou atua i wha moe ngaumba. Ma ia wha tau nuina ma manuia. I le whea ngai ai malau ngā luenga ma lo fina ngalo. Ia maua lunga i lo lava vi inga. Ta talo lo mātou atua ma au wha maisenga. O lau wha mawhanawhana ngasili. I a inga o mai masani. O whea ngai ai ma wha anoa noanga. Ono o mafutanga motu sia ma e pele talu leoti. Maua pea le loto ono sai ma ia mato iloa. E leo leoti li mutaanga o mea uma. A o leo lai whavavau e ta pena ina masaunia. Ma tau te talo mo lau wha malolonga sili. Mo e o lo wha ato tolia i maota malawa. A purpurusia i tō whanga marwhalaefu. Le maota ngase. A tō ai marpepesi o wha mai ese le nei vai tau. Ua na o laua fio le li ie. Le fo mai sili mātou te mapu ma malolo ai. Ta talo mo e o lo i whad pui. Musu ina e lo wanganga pa ia lo lato loto ma manatu. Ina iau ngā tapu mai a inga le malo o lo tau salaina ai. E fuli tu ai le leanga mwha so ngā le fili. A e toa e fuata ina. Ma mati lo lato ola i le lumanai. Mo laua fio ma lo fina ngalo. Whamanuia o elo mātou atua, i lau e kalesia o ao mauna komiti tu maoti malana misiona. Whaafua loa le ola man malosi i ta māmati nao lau e kalesia. Au wale taita ina man whaatino ina o le latou pitola au. Mo le manuia o lau ngā luenga, nei male lumanai. Whaatasi o elo mātou atua, ma ia iailo file mu i le lalo langi vevesi. O taua ma whewaiwai a inga o no le pule ma le oa. Ia lātou si la fia mai loa. Ua na o laua fio le pule au o mea uma. O e o lo sawa ina ma mate la ina. Fia a ai ma fia feinu. Ia iailo file mu le ali ie. Whamanuia i tama whanau o lau e kalesia. O lo no pia i so seitu o le neila lo langi. E le ngata le tala ina o lau finangalo. A o e o lo tautua i vae ngā au ala malo. O awa onga, ma so se whaiva o whenga iai. Au wale ati ina e ina o a inga ma whanau. Whamanuia o elo mātou atua i whainga malo Amerika Samoa. E Pasifika ma le lalolangi atua ma ona taitai. Maua pea le tō whamai lau a fio. Au wale manuia o tangata lau tele. Whamanuia i uso a malo i a Samoa tūto atasi. Ma ona taitai wa tu lai mai le foe. Ia lātou taitai ma le alofa. A toa man matau i lau a fio. Au wale manuia o tangata anu. Ia i ailo manuia i lau korisi whawhai au i kana na fau. O lau au na presidente matina. Ne vasenga whai a onga mainga. O le au whainga ruenga ma le nofo a suenga. Au wale to sauni hatu le nei vai aso. I lau alofa ma le wanga le lei. O le whaawa wina o le ola o ta wina. O whanau o lau e kalesia. Whamanuia i korisi whawhai au i malua. Moa ma piula.
E Pasifika ma le lalaulangi ato. Au wale o lau tauina. O whanau li tala ina o lo finangalo. Ma lau tala le lei. Pamanu ia oilo mato watua le tapu inga mau ia inga. O nuu mai kalesia. Au wale o la vala uina. I so se tiute wa e totofi ai mātou tai totasi. E amatalia fo ilo neiva iaso mauna lava singa. Pui o ilo mātou atua ila mātou urufafo ma le urufale. O nisi na o mātou mana onga. Na o na mātou whaaleo ma fuafua. Na o le mana lava o ilo mātou atua. E whātau nui na o mātou manao. A mātou whaitau ma whaalongolongo i lau tuspa ia. Ta tala o mātou loto ma mātou whaalongo. Ai wheta lai oilo mātou atua. E ala i au na vai ma whatau waa. Wha ama lama ma wha manino o mātou tangata. I se au wala whaingo fie. Ma ia mau ailo lava vi inga. O a mātou talo ia. Wha atase ima te talo lele o tangata lava ia. Mātou te ofo ina atu ma mātou loto whatuatua. Ia whai ailo finangalo. Le o se mātou whaatau anau. Ono lo lava suafa manu malo Yesu Keriso. Lo mātou alii ma lo mātou whaola. O mātou wole ma wala au atuai nei. Amene. O le pese usaunia lau fai pese. Pese usaunia lau fai pese.
O le faitauina o le tusipaia. The reading of the Holy Bible. Our reading scripture this morning comes from the Old Testament, according to our CCCAS Daily Lectionary, the second book of Kings, chapter 4. We shall read responsively from verse 8 to verse 17. Tusai marfasino ala tusi faitawaso ale kalesia, mai whengainga tuai, tupu e lua, I lona mata upu e wha. Tātou whaitau whelafulafu ai mai lona whai upu e walu. Whaangata mai lona whai upu e se fulu marifitu. Let us hear the word of God. Whafunga maia, ini isi o awhionga pa ia o le tātou atua. O le tasi yaso na uia tuai e ni saia isu nema. Sa ia le tasi sao tamaitai. Na ia pulu nau mai ia te ia se I ai. O na I uai lea I na afe so o ai o ia e ai I ana malanga I le ala. Ia tā whaia se hawhewha I titi I lunga e whai I le papui pui o le whale. Ia tā tu uai se moenga, mo ia, ma se lau, ma se nofoa, ma se tuunga la mepa, a saufo o ia te itaua, I le alu ane I ai o ia. Ua whai atu o ia kiasi lana au auna. Wala au ia I le nata mai ta isu nema. Ona wala au lea o ia te ia. Ona tū mai ai lea o ia I ona luma. Ona whai ane leo o ia. Se ase mea e whaia mo ia. Ona tali mai ai leo ki asi. Ele aisa na tama. Mo toa ina fo ilan tane. Ona whai atu leo o ia. O le lata usanga. E te sapasapai I sautamatani. Ona tali mai lea o ia, aua, lea li ie, le tangata o lea tua, aua e te ole mai lau au na whawhine. Whanau mai eilan tamatane I lea tausanga, e whatatau le tau o leo langa sa whai atu ai e li saia ia te ia. Whamanu ia tele mai lea tua I la o tau whafafonga, ma le tātou whaalongolongo ai, ia nā whionga pai. I tū mau atu ia te ialo na lava viinga. Nei maso uma lava. E o le whaavavau lava. Amen. Au lei whaia le launga. Ia wele nei amanua mātongo fie whai le whatau waa ma le vai. E whai ei masui o sio tō lua ma le whanau. Sio mātou tina matua manisi o tau ainga. Tātou whaitapu inga whaatasi nei tau. Mo mole atu aila nganga whaatai tele. Sunga to ina ia Ailao. Maltinau ngā ruenga ia Doris. Malepeai Tofaeono. Malpa ia lasi o le kalesia. I ona tūlanga whaalupe. I Etena whaunei. Tūlou. O le nei awanoa le au maua tūla i ai o tō luma. Na wafo te taita ina o tātou saundinga. Whaatai mo tapua inga. Whaatai no whatatalo mo au tama whanau. E le whaingo fie kana na whaupu. A o le mana o tō talusanga. E maua ni maa losi mare on sa. E whaauawai pēa le ola o tauina. O le tatalo. Whamanuia tele le atua. Whaafitai.
whaafitai tele la. Au le launga, i suafa mamalu o le atua le tamaa, le alo ma le anganga paia. Amen. Ua maua le matua o le launga, i le tusin tātou whaitawina mai le whenga tuai. Tupu e lua, i lona matau po e whaa. A ora fwai upo se fulu ma le lua ma se fulu ma le tonu. O te toe whaitawina. Ua whai atu o ia ia ki asi lana au auna. Wala au ia i le nata mai taisu nema. Ona wala au lea o ia ia te ia. Ona tū mai ai lea o ia i ona luma. Ona whai atu lea o ia ia te ia. Ia e whai atu iai. Whauta. O ti ngā ina oe ono i maua i nei sauninga uma. Se ase me whai amo oe. Pe tau ea oe le tupu. Po lea li e pule i au. Ona tali mai ai lea o ia. O te nofo whatasi molo unu. Ola manatu au tū. O Toa Faaleiloga. Unsung Heroes and Heroes. E atangia mai le tato matua. Se whelafolafua inga i le vāo le perfecta o Elisaia. Malana au auna ia ki asi. Ma le whawhine sunema. Le whawhine sunema lea na anga le lei. E ala ilona talia ina leo Elisaia malana au auna o ki asi. Ilona fale malana tane. Whe mai o sunema. I mai teme o Elisaia. Pe tuso le iwa centurity la mua. O sta mai no matango fia tele le tu i matu o Israel. O se no fuanga le leima mautu, ma ua lau i loa i le anga le leima le tau sa fia o tangata i no nofo ai. E fo linga mai o sunema, o se no fuanga le lei e ati ia e ai ainga. Mai se lava le lango lango sua, ma le tali malo le lei tangata whenga salo ai. E whawhine sunema ele o whailoa mai po o ailo na ingoa. Ua pulu nau nau atu e whaafe ia Elisaia. Se i ai. Ua le utu vāle malanga mauia Elisaia o le ala lea. Whai mai nai u Natalia Elisaia. Ne whaatau anau al whawhine sunema. Ma afe ailoa ilo na whale mo se malolonga. Ma se tau mafutanga i teimi uma e uia ne ai Elisaia. O Elisaia o le perfecta le atua. Lea na suitu langa ia Elia. Lea na lau iloa i le whai o wavenga e ala ilo na ola whaatuatua i le atua. Ma sa avea ma taitai wha lea nganga i Israel. Elisaia lea. Ina wawala uina le atua. Na tu ualo na ainga. O ana whaatoanga mauna lafu manu. Ai muli muli ia Elia. Ma ina ua aveola Elia i le langi. Lea ua whaua wina Elisaia ngā luenga au auna i le atua soifua. O le uia la e le perfecta o Elisaia. Le ala e lata ana i le whale o le whawhine sunema. I le tele o aso. Mai uai. O na ia awhea ma ai ai i teimi uma i malanga ai. Te anga le lei o le whawhine sunema. Na ia whaapea tu ai lana tane. O i loa tangata pa ia o le atua le nei. O le sau so ia te itaua. Ai ape ata whaia se afe i titi i lunga o le pā pui pui o le whale. Tu uai se moenga. Ma se lau lau. Ma se nofoa. Ma se tu ngā la mepa. A sau o ia. Ma alu wane i ai. Whai mai na o i le tasi aso. Na o i fwai Elisaia maulu atu i le afe. Mata oto ai. Na whai lana au au no ki asi. E wala au le whawhine sunema. E sau ma whai atu i ai. I lona ti ngā ina ona o i tāua. Ma whesiri i ai po o se ase me whai amo ia. Pe tau i le tupu po le ali e pule i au. A e tali le whawhine sunema. O te nofo whaatasi malonu. Elijah the prophet is speaking to Gehazi, who served as his assistant. Gehazi's role is significant as he often acts as a mediator between Elisha and others. This reflects the organized structure of ancient Israelite society.
where prophets often had attendants. The Shunammite woman, a notable woman from Shunem, who shows hospitality to Elisha and is blessed with a son as a result of her kindness. It also demonstrates her faith and respect for God's prophet. Her interaction with Elisha highlights themes of faith, divine reward, and the miraculous. Elisha instructs Gehazi to call the Shunammite woman, setting the stage for a miraculous promise and fulfillment in her life. This moment foreshadows the significant interaction that will lead to the promise of a son, a theme reminiscent on other biblical accounts where God grants children to barren women, such as Sarah in Genesis and Hannah in 1 Samuel. This encounter underscores the power of God, working through his prophets to fulfill his promises. Gehazi's act on Elisha's command, showing the obedience expected of a servant, this action set the stage for the Shunammite woman's direct interaction with Elisha, emphasizing the importance of her role in the story. Her willingness to respond and trust in Elisha, which is crucial for the unfolding of the miracle that follows. Just as the Shunammite woman stood before Elisha, we are called to stand before God, ready to receive his word and direction. Elisha offers to use his influence to benefit the woman, indicating his respected position in Israel. This reflects the interconnectedness of spiritual and political spheres in ancient Israel, where prophets advised kings. The Shunammite woman's response indicates contentment and a sense of belonging within her community. It reflects the biblical value of contentment and the importance of community. Fai mai o le whawhine sunema, e le aiso na ingoa whailoa mai. Ai o stangata ilonga nana whaia se ngā luenga. Tā ua tele mo le atua. E au noa ma se wha moe moe se taui. E le iwala uina pena wha atonu ina whai o ia. Ai o lona lava loto malie na wha atino ina ai le nei ngā luenga le lei. Wha auta le tali na tali ai. O te nofo wha atasi to tonu o lonu. E atangi ai le ai o se mana onga e whaalia. Le ai se mo onga mo se taui. Le fia suia sona tūlanga. A tali le loto file mu. Le loto le lei. A toa ma le loto wha maoni. Le ana ia mautinoa ma tautino o Elisaia o le tangata paia o le atua. Le whawhine sunema e le i ole atu mo se fisosoani. E le i tatalo mo se taui. E le i wha moe fo i e taulo na ingoa i le tupu po le taitai au. Ai ua nao se ngā luenga le lei. Le alofa malonanga le lei le au na le atua. Le tua lalo marfe au le tala le lei le nei tai au. O ngā luenga le lei tato te whaia e au noa ma se taui. Le tangata e ngata i le tū wha le tino lana wa ai. A o le atua e sila i le loto. O le tali malo le lei o le whawhine sunema ia Elisaia. Ua whaalia ai le tā ua o le au na atu i isi tangata. Ma le lima fo ai atu i o tātou lava mea tō tini. O lana tali atu le vesili a Elisaia. E au wala atu i lana au na o kiasi. Ua atangia mai eile loto malie. Ma le wha malie ina i mea ua saunia i le atua. Ma o ina ai tātou e tali sapaia. Ma talia wha manuianga wa tātou maua. Leo fo ina atu e Elisaia e tautala moia. U whaalia ai e sila fia ma whataua ina e le atua. A tātou ngā luenga le lei. Tātou te au na ai mo isi. Tu salava pe tātou te le whaatino ina. Sa ile se tūlanga loa ia, po se taui. Ia whaia ma le loto mamā, ma le ato atoa. O le whaanau na wata inga o Elisaia, mo se whautuanga mo le whawhine sunema. E whaalia ai le mata whai oi e se taitai, whaalea nganga, e whautua ai.
Mo e ua whaavai ma ua le ai se wha moe moe. Ma whailo ai le whaasino manga, ma le whautu o sili, o lea tua soifua lea. Le whaala e au wina o i tātou i le tali at whawhine su nema, ina ia tali tonu ma whaatua tua i le taimi ma fuafuanga lea tua. Au ana whaamanuia, ma ia whanaua muli muli ane eise tamatane, e whaali ai sauninga le lei, ma le ato atoa lea tua. O le mea tāua, e le or whailonga mo stangata, au le taui mai lea tua. Au ai le aise me lilo i lana sila whanga. Tātou te au nama, tātou au nama le whiwhi le mu. Au nama le alofa ma le anga le lei. Au nama le whaamaoni. Au ai le mo se vi inga o le tangata, au le mamalu ma le siri ese o le tātou atua. Tātou te lewe silingia le taimi ma le aso, e tau wia mai ai. Tau aina e tātou whaamalolosi, ma ngā lulue puno wai, ma mana tuolo tātou wala wina, ma ia tātou tutu mau luna lofa tu noa. Luna lofa le ma vaile nā, ina ia wina mai ai luna alopele toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. Ia tātou maua le ola e whaababau. Na maliu ma tānu mia e tunga mau, ma toe tū manu malo mai le oti. Na ia tātou sau whangai le ola e whaababau. Ua ia saunia mo i tātou. Ono Yesu Keriso na toe tū manu malo. Amen. Ko le pese o saunia e lau fai pese. Pese o saunia e lau fai pese.
talo mo foai. O mātou toe a whea oelo mātou tua. O na onisi ia o mea lofana e foai mai tale e ala I lau whaasoa. O le nei o mātou toe ofo ina atu I lau fio. Se ia lofa. Whapa ia ma whamanuia. Ma ia mātou whaangata tau atu sa ai mo lau ngā ruenga. Ma lou fina ngalo. Au wā mo le lumanai. Ona o oe lava lo mātou whaola ma le mātou ali o mātou ole mwala ua tuai nei. Amen. Manatua, to oto atu se whaafeiruai, e ala tu le mamalu le ainga ti a kono. Ai tali tu la I se saunoanga le pa'i o te mai o le ekalesia. E anga tonu ai a wale wha moe moe sa fita I tu ngai lau sunga le lau mua. A wale a soma le tātu tāpo inga. God is good. All the time. And all the time. And the leile tua. Temi uma. God is awesome, people. And we're definitely telling everybody. Wa avatu le whaafeiloa I le sunga le taitai lotu. I le mamalu le tātu tāpo inga. Ia tu mau pea le pa ia ma le mamalu le tua. Ia I le nei sauninga I le ia vi ai o ia. Au le ala le tūlai. O le awa tātu wanga I le vaenga lua o le tātu tāpo inga. O le nei nu umalona wha ngā solonga. A o I sa pati muli muli o masina teitasi. I o masani I tātou titonu le laumua. Ia I le aso wha pitoa le tā ua I tātou o le island wear. So that's the concept na mai lava titonu le ngā ruenga. Ina wa mātu o mai tua. O lea wa utou sila pena maua le saunoanga le sunga le taitai I whelanu lanwai. The colorful image of God's love. Ia o lea ola o mōli mawina I tātou umma. O ainga. O ainga lautongia le nāua le lomi atu. A wale wha moe moe le leitai au. O te ulu fale mai titonu le potifono. Ia, ai wa. For mai asi wa turn away isi tangata lima se launo mai le lotu. Mai wale ofi le fale. Ona ye le whaafianga leo la asauni atuai. Ia, o te wofo le o lea a le fiti. Le saunoanga le sunga le ti akono teitai le pulenga ma le tatu e kalesia. A se tatu mata la pe sa o lartala le pea. Ai o le avanoa lea, sau stemi ona saunoa atuai lea le sunga le teitai. A wale tatu benediction. Ai to oto atu I oto mamalu asi mo le tō amalu. Ia wale wha moe moe mo le masina o kuso. Ai wha umatu stala stemi o mamua. Taile, sunale, to ina. Ia le avanoa tāua fo ua mauai. E nei au ainga. Ia wale wha moe moe le kālesia le nei aso. O le sunga le fo mai. Sunga le whaife au ia tupuola ma le faltua. Ia ma le afine. O le sunga le A'oa'o ia fui mono. Ia ma le ainga. O le sunga le. O le fionga te akono ia luatasi tuitele. Le a fionga le te akono ia tautai longa leo. Ia ma le faltua ma le au ainga. Ia tina. Ia tise ma le whanau. Ia mese ma uama. So to lua feima le ma whanau. Ia au ainga ia la tau mawhai le nei aso. Ai lei tau mawhai la se matou wha moe moe ma se sao le nei aso. E se le ta ua le wha moe moe na launga ina e la na wauna sungana le. Le tofi, mai le laumua. Ai se le ta ua. Tina. Whaftaia vei. Tina. Ale ua tu la ilo wala. Ale o ka woi. Ale o ka ua le asoringi. Nangola kokua. Ale o kula yeso kama idunguyo. Leo maku whalonglong. Ia linga luenga le. Sunga le awa. Whamalo whafkai ki ngā.
A me se ko ki ngā le ki oa whaitala le kungu. E au le inga I lau ki ngā. Whaafkai le nge aso. Whi au ka aua. Ia mori langa wonga. A se I kam whaila mako a inga e. Whapopo aku sa mako soswangi. Ia, wau ke mga se leua sama a kōn moko. Au kala le sunga le ki a kongo I alua wasanga whaia le. Kala le asisinga. O kai au. Sama a fui kai au le skurime ki a kongo. Ia, alu maia. O le ala mako kam whaiaku. Ai le ia mako amaka. Ia, whafkai leua. Whavangole kūlea mang fwoi. Ia fifa o ngai mako au ainga wale mako kam whainga. Eo sunga lea wā. Se me ke isi wā iwa mole. E ke ua. Ve aku lau. Yo au. Ia kam whainga. Ngei ainga. Ainga. Saungi. Telephone! Don't you know that I woke up this morning with my mind? Stay on Jesus. I woke up this morning. A telephone. Don't you know that I woke up this morning with my mind? Stay on Jesus. I woke up this morning with my mind. Stay on Jesus. I woke up this morning with my mind. Stay on Jesus. Hallelujah. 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 Sorry, we're going to do this one more time. It's just checking, making sure everybody's awake, okay? Everybody stay awake. You don't want to miss this show, okay? Don't. A 10-4. Sauni, don't you know that I woke up this morning with my mind? Stay on Jesus. I woke up this morning with my mind. Stay on Jesus. I woke up this morning with my mind. Stay on Jesus. Hallelujah. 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 Oh, walking and talking with my mind. Stay on Jesus. Hallelujah. Oh, with my mind. Stay on Jesus. I'm walking and talking with my mind. Stay on Jesus. Hallelujah. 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 Oh, I'm singing and praising with my mind. Stay on Jesus. Hallelujah. Praising with my mind. Stay on Jesus. I'm singing and praising with my mind. Stay on Jesus. Hallelujah. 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 Before we start, I just wanted to mention the story that we would like to share in the midst of the beginning, or our opening, is about the faith of the Shunammite woman, found in 2 Kings chapter 4 and 8. How she served God, her service and hospitality towards the servant of God, her focus on God through circumstances, but most of all, her making room for God. So get ready, put on your seatbelt. Sauni. Soy Sauni.
Elijah, a prophet in Israel during the 9th century BC, often passed through the town of Shunem, grateful for an opportunity to show her honor and hospitality. A local woman invited him for a meal. Scripture called her a great woman. After several visits, the woman suggested to her husband they renovate their house to include a furnished room for the holy man. In providing for Elijah's needs, the Shunammite became his patron. Elijah, of course, wanted to reciprocate, but the woman explained she needed nothing. When Elijah persisted, his servant noted the woman was childless. When Elijah promised the woman she would bear a son the next year, she objected. "No, my Lord. Please, man of God, don't mislead your servant." Her response revealed her deep desire for a son and her desperate fear of another disappointment. God fulfilled his promise to the Shunammite woman, and she held a treasured son in her arms the next year. But one day, when the little boy was in the field with his father, he complained of a headache. Although a servant placed the child in the loving arms of a mother, he died. Why would God give her the child and then let him die? She immediately laid him on Elijah's bed and arranged a journey to the prophet's home at Mount Carmel. When Elijah saw her coming, he sent his servant to inquire about her family. She said, "Everything is all right." When the Shunammite recognized an opportunity to entertain God's prophet, she made room in her home and her heart. Our awareness of a desire for God is his invitation. He invites us to make room for him, to make time for him, to open up our minds to his presence and his messages. Though the Shunammite woman had no thought of reward, when she made room for God, he fulfilled her heart's desire. He gave her a son. God's gift always accompanied his presence. Nevertheless, the Shunammite wasn't immune to the heartache of a broken world. See, when tragedy struck, she maintained her faith and focus. Rather than wasting time to speculating on the cause of or solution, she took her grief and confusion to God. She recognized that she didn't have the complete picture, that God had the last word. The same is true for us, my dear brothers and sisters. We can't know the truth of our circumstance until we hear from God, until we see our situation in his perspective. When we refuse to acknowledge him, we limit his power in our lives. But listen, "'Cause I know there is peace within your presence. See, my dear brothers and sisters, when we make room for him, we give God the space to act. He is able to do immeasurably more than all we ask for or even could imagine, according to his power that is at work within us. God doesn't help those who help themselves. He helps those who depend on and follow him. But are you making room for his work in your life? Everybody should be shouting his name of praise. Jesus, for my family, I speak the holy name, Jesus.
le ai sa upu po se me au te whai e whaailoa ai lolo tō whawhetai o te pese iau viinga ia so uma ai alua lumuta ai tu mau oilo watua esisi ai au lima mavia o Etena mona ole alanga pese hallelujah hallelujah oh we love ele mafai upona fa matala mona ole alanga pese hallelujah hallelujah o unei langona o te fia wha matala ina e alai lesi si o ulima ma whawha ia o e levinga so I throw up my hands and praise you again and again with all that I have singing hallelujah hallelujah and I know it's not much but I've got enough fear for a king except for a heart singing hallelujah hallelujah esisia e lima mavia o Etena wana ole alanga pese hallelujah hallelujah oh we love ele mafai upona fa matala wana ole alanga pese hallelujah hallelujah Some days I am
Ia, lau sunga kofi, sunga toina, malo mafkanga ni asu. O le kamwhainganga vai ngai ainga ngei. O le sunga ia soo. O le lisilea mako whaiaonga. Ia, ki ngā ia sa rona marwhangau. Ia, o le maua kuskemi o sola. O le ki ngā ia loina. O lisilea mako whaiaonga. O le pule aonga. Ia, le sunga lea wao ia fui mongo. O ia lenga kusia le vi I faua e tena fau. O le afa umaku le mako wha moi moi. O sunga le whailau kusia sunga ia alwakasi kui kele. Ia o le vanga ia a o le pesele ngei. A maka aku ngei o le ausua le pesele o le vi fau lea e tena fau. Nga visilingi ia. O le an me walangu samsama I malangu mea maka. Fa mai fei o le langu e matasaua. O vai aku ai le ai e se oe. Fa mai le sunga le whailau kusia aku I kele. O langu lionga. Leone Lions. E o whea kufo, I le ai se oe. O le langu mea maka, o langu le Etena. O le whakoanga o Etena. A le langu samsama. O le langu sua malie. O le akakoa e skurimi e asa uma. Ia e alo maia, le a wha uma aku le wha moe moe. Au a inga I le vi ia Etena fau. Ia, usi sila man mai moa.
A mole la fia se mais pak kel lava mar fa fia. Ke le lava langu yang sa ngor ki a ko ka. A pe le langu le langu. Lang me makale na ngol sap le fa inga. O ke ka ko ngol le wa. O ko kai papa la le fa kam soaringa. Pe on fica ai kunga la sunga le kofi e ka au. Nga ele se lango ya sa se kaimi ngo akuro se mako fam kalanga. Ai se i wa felava fa inkal pa ia wa fio. Samoa wa uma ku la pua pa ia mo mamalu. Mamalu la ia nga. No si fera ngai ko po le ko ngo. E oi foi ku mau. Ai fa i kamasao le langi. Ia le wa fio mai. Susunga a fea ngai. Wa o mo fai fea au whainga ringa ko kofi a lea kua. O soli o lea kua. A fia mai whai kupu mai o Samoa. Ka ko mafuka ai le ngei kai au. Ka ko whai kaulanga ai lea kua. O malor kuku la au whai wa mawiki. Lo kou soifua. Nga kau au mai le kua ia leo ka ko mafuka ngi ka ia ia le foi la lango ma ia le vang fa wa fulau le va fu ina ku ka lo fango ia le ma maulango le suaku le sunga ko inga Ailao Malepeai fa ku ia Doris le yako ko fa pa ia ngao le kenga fo ile sunga fa fiao A'oa'o ia kongo mafkanga kinga marka we e mane loa le kinga fo pa ia la lua nga le o pa ia mamalu e le so e ma ko ki mamoli o kele fa kai mal fa malo yu so malo o mafuka ngi kai wali ki fango le kinga fo o malu ka we foi o nga lawe le no ko su mai mafio mai ka ko fai ka ulanga fa kasi ka ko ke momoli ai le inga le kua fa pe le ya ka po mai se yo le liu fa in ka le fi kai kunga le sunga la wa ole fa i vol ma usinga va mai na kofu le monga a kuri maka nga ula ngaku o nga longa nga ya mawa se ngaki ya warka yuka marka po inga Fai mai upu masangia I kaukai. Ma lo fai o faiva. Whafkai whakama suaringa. Ma lo sue. Ma lo pue moa. A whionga pa ia lea kua le o e fola. Ia leo whafafonga man mangingo. O mako maka foi man maukingoa. Ia kiula ia le kiu wha maka la oa. E kiu mawhiwhi. A ware so I fua ngaru rue a ngai luma. Ora ngā rue ngā lea kua leo lo o kou whale le manuai. Ora mako kakalo. Mo pere so I fua e rau sunga na wao man whalkua. Ma wale nganga o lea kua wale whai uingo ngā rue ngā peong. Wawa o ngā peong whenga iai. A wala wale lea kua malonga whiga ngalo. Sau kaimi ang koe wha umaleo sa mako whamkalanga. Ia lea nganga o whawkai. Pa iai wa whio. Wala wa fuafuanga o ngai mai asu. Ia wali kia le kua lo kou soifua. Ia mangui ai fuafuanga uma. A mai al sau nginga ia malaku le nganga man whaalo alo. Ka lange au le maukon ngā ruenga. Ia ka kou whai kua ngā iai man sungan kofi. Ia lewa man whaalo alo whawkai. O atule. Leo tamalu, ai foi le lofa malanga leo le tua. Matango pio tatu maftanga de nekta au matatu tofi. Ya moisolan tapo inga. Vai perdi inga marfa manu le tua. Tula yatu ono tatu forfolanga. Ya moise foi tatu la plafonga de yaso moisolan nei vai tau.
o lo ngā solo mai pera na leo tātou ka le sia le whawhenga iei mara tau singo ngā ruanga. Nisi nei o tātou tau a inga o rea lawai ma au maira ngā le lei, tei i la lio se lau lima sku tā la whaatai. O le tātou tau langa, mo le nei aso au nei tau talatu e lua se puru tā la, o le nai a tise whaangua se lau tā la, tātou au leo leo anafi e lima tā la, o le au whainga se lau se lima tātou tau langa o le nei aso. Tātou wā whenga iei mar tātou tofi ni tā au, e ala i tātou tali la uma. Mātua ina o la Tofaeono e lua se lau tā la. Māmaro lo toni nau tala e lua se lau tā la. Tapen polaunga tupola se lau tā la. Ngai whao se lo osa se lau tā la. Te fono po tima mai se lau tā la. Ngau le tau talatu e lima sepulu tā la. I auto lua basa e lima sepulu tā la. Ai no pai me soo se lau tā la. Lua tasi tu tele e lima sepulu tā la. O iwa tu nei lua sepulu tā la, Jerome misa le fua e lima sepulu tā la. Tai a Opa Ripley lima sepulu tā la, Petro Lia tolu sepulu tā la, tai a mua Tofaeono lima sepulu tā la. Victoria Tofaeono lima sepulu tā la, tātou makuta maritama Aʻoa'o Whailaunga, Pio Pauulu, se lau tā la whaatai. O le Nisi no whengaruenga o tātou mafuta, Tafa ma Mario Blvd, lua se lau tā la whaatai tele. Nā mwhanga e lima se furu tā la. Larry, Tiara, tu Yala, se lau tā la. Whaatai, o tātou tofi mo nei tā ao, ma ue lau whainga tasi la Feono se lau tā la. Tasi la Feono se lau tā la. Tātou sene. Mātua ina i lau Tofaeono e lua se lau tā la. Toni nau tala se lau tā la. O launga tupola lima se tā la. Mara whao se lo osa e lua se tā la. Te fono o tima mai se lau tolu se furu tā la. Aone tau talatu tolu se furu tā la. Tu auto lo vasa e wha se furu tā la. Ina whainga soo lima se furu tā la. O tasi tui tele lua se furu tā la. Tu iwa tui nei lua se furu tā la. Teki la lio lima sepuluh tā la, tai a Opa Ripley lua sepuluh lima tā la, tai a mua Tofaeono lua sepuluh tā la, tina ngaluenga lima sepuluh tā la. Kai na lutu, fi maono man whanau lima sepuluh tā la, lilo vanu, lua vasa lima tā la, malani lua vasa lima tā la, matua le li lua vasa lima tā la, sepena pulu man whanau tolu sepuluh tā la, pātupunu Malepeai Tofaeono lima sepuluh tā la. Victoria Tofaeono lua sepuluh tā la, Jasmine Paulalo sepuluh tā la, Anderson Iafā sepuluh tā la, Janela Siaopo, Pepi Ui lua sepuluh tā la, Sungaleao Whailaunga ia Pio Pauulu wha sepuluh tā la whaatai, Mario Matafo Lefiti lua sepuluh tā la whaatai tele, Lupe Whanga lima tā la, Aite Whanga lima tā la, Naomi Whanga lua sepuluh tā la. Sala and Tofi Pou. Ai tātou uso, tātou asisimai, tātou makuta, se lau tā la whaatai tele. Noah and Sack Pou, lua sepuluh tā la. I o lualo, lua sepuluh tā la whaatai. A vei Pou, wha sepuluh tā la whaatai. Tala Coffin, se lau ono sepuluh tā la. Sack Pou, wha sepuluh tā la whaatai. Ea, o le ngangare. Lau watu ranga whapekele, tai ni mpoai. Le aso war tātu la fonga, ia le ngata tātu wapenei matofi, tātu sene. Sene o le aso nei tasi le afe whase lau whase kumta la. Ia, e mes fo ele wapenga iei mneo tātu mātua tau si ngā luenga, nā ni pofolanga, ia msalo le. O le ini aso toi o tātu, penga tau langa nu ese, ina bau sia la fau tātou ngaluenga wha malosi mai, mo le tātou taulanga le ese o lo mai o aso o manai,
Ia leina whais tātou sā mo tātou taulanga, wha malosi mai tātou. Tau ainga wā tātou taulanga no ese, e inisi mea ro toe, tangtanga i fwoi lau. O tini nā ua whaaso atu, ia wā whaasolonga nei vai aso, ia manu ia telele. Nei vai aso, e whi au mo fuafuanga, tātou nuu o tātou mafuta fōi nei aso, ia maisi o lau whainga ruenga asi si mai, ia ira anga leo le tua, le toi tau maa vai, man toi fōi a aina. Pui mau ngona alofa i tātou uma, maisi o le whare manu whako, nei vai aso, manu ia lau sunga tofi, ia malolo atu whaafutai tele. Malo le maupale le pa io le kalesia. Ia e mei sai foi le mamalu o Samoa with fale. Wa to oto atu se la ngono te mao le kalesia. Fai masua le mamalu leo lo sa fai atu. Ma lala atu tonu le fale o le tua le pa ia i lau sunga le lau mua. Ia o tau leo wa. Fa ngā solo le fa moe moe le senga fa iwaso. Ia malie le whaalongo a o ngā solo ma whauwhaunga. Ono te vii whae a e lea le loto i le tuono le ngā luenga lo fitai tu ngā ile sunga le ripule. Ma le mamalu le sengo whai a onga. I le mātu whaangolongo lo fua mai. Ma lo folau whaafitai le tapenda. Ma lo le saunia le leio le ngā luenga. O te tau fie le whaingo fie le lau mua peone e whafonga ina. Le lua lava ia so i fuatau ma whai fo i tonu le lau mua a tonu na mtangi tau moinda i lona a mtanga e malo mau papale, mau pēle to vai o leo wa tu lasta mai aso tau le leia. O le tatalo le leo le nulotu ai meisi o lua ainga ia o lo matu whai e kalesia ma Samoa lea alo i lua whaiva whai malo loina le nganuenga. Au ne tu mama ina le ola vala wina ia e mesi ai foi le ola wa ofo mo le tua. A mativa, i ta mao a inga i o le tua whaumasoloi. E le mativa le tua. O le ase so sani o lo mo mia matangi sia, le alo fonga le tua i le tātou vai vai. Wha uma le mātou tala i whele. Mamalu le kale sia, wha aftaite le lava. Wha mai le manu lau tio le so, wha mai o Toa Faaleiloga. Unsung Heroes. O aso nei fia heroes o matatou. A to inga heroes for inga le ia loa. To inga heroes for inga le ia acknowledge mai. Ia tau mai, fa iloa mai, fa aia mai. Au le manu lau tio le neita, I think it puts everything to perspective. Mai o Toa Faaleiloga. Mai o le anga le leie. A tonu e pongi le sila tangata ma le lalolanga. Ai peo se au i le tua. O lo wanga le leima, lo wanga alofa, i so stasi. Io na wala mai e tina, le ngā ruenga le nei aso peo na tam whai atu ai le sunga le wao. Au tita au fie, o se lui foi lea mo oi mau of all ages, o wa ese o lea ngā. I see many unsung heroes in the house of God, and everywhere we go to. O le encouragement mo tātou. A whaiwa le whaitawina o tau se mātou whaafutai. Po se whaailo fo i le larolangi ma a inga ma tau tangata. O wale atu papole. Because tau tele manuia i a tātou ma le larolangi. Ai manino lava i sira whanga o le tua. E au le sosia ma le tamau ainga. E tau i atu lo o tau wanga le mai. O lea wa mai le whatu lulua wale ni tai au ma lona wha moe moe. Ia tau so i nai fo i tātou. A o tātou tū vai le masina lona iwa ma lo fo lau le kalesia i a peo na wha leoina le laulau fono. Le aso sa mo mua le tātou sa whainga taulanga a walatu le tala lei. I a lo whangia o le se folu le tai au vave mai. Tā pena mai lau whai pese le nāua le lomi atu le tātou putini le sa walingo le niwa yaso. I a le nā fwoi wa wha popo atu fwoi le aso lulu. A mai e ngā luenga wha pese mātu ai. Ia a wina mai o tō whanau wha mole o le masina foi o topa ia o le lato aso ia e fia whaiese tā penanga ma se ngā luenga ia wā foi se o tō mai moa ia e wha manatu atu foi tūlanga o alo ma whanau fia pāpetiso
Whawe o mai information whamanmole. Se ta pena whaatita waile ngā ruenga. E kalesia whaafutai le nof tatalo. Mana ia foi le tātou ana pongi pe o na tātou masani ia fiafia solua. Ai ina wo o mai ni whautuanga ma ni whaatalusanga mai maua. Ia leo o whai ei foi le whai unga. O le a mei te isi mai luma le se fulu. A mata le tātou ana pongi le se fulu na wala lomi atu le Zoom, ID and everything password. Join us. O le se fulu e whai ei le tātou ana pongi every week as we are custom i le tātou malai nei. No more 12. Ai le la mei mai le se fulu. A wai tua i whaiva i la tō e ngā lurue le aso soai. Ai meisi o talanga vai o e mātutua. O lea si le silane whamunmole i le tātou Zoom ID, topic, a toa ima le tātou password, le nāo o atu. O le kalesia, ia, manuia le whamoemoe le aso na nafi, le tū whaatasinga o ainga. Ia wafo i stasio au whai ngā luenga le tātou pulenga. Whamalunu atu, tae au e whaatino ai le ngā luenga le wha o atu i la ue le la e kalesia. O le lua nei la woli le mawaa. E o maa le tātou mawhitanga ma le sunga le tofi. Ia ona mātu muli atu ai lea. Ia e toi tali watu i lungai San Francisco. Ia wale wha moe moe le sunga le whaife au ia te ala vea. Whaatasi ai mo lona whatua. Manuia le wha angatama tai au. E mao ma tā pua i mai manof tatalo. Lome ma le komiti. Ia tautua nā le wha moe moe mo a tai au. Ia anga le leile tua le lewa yaso mo lona wha moe moe. Ia i meisi ai foe le ngā luenga sa tauti ngā ai ma malu na ainga ti a kono. Mātungo fie le lao le tua. Ia ma ainga. Whaaftai tele. Whaaftai tele la auto sao. Ia le fono whaapi le ngā luenga le whea ngai ma le taitai. O leo ma nai ai le so ma le tāpua inga. Ai a whai lea ma vi inga whaasino i le tua. A tala lua le mawhitanga ma le aso. Manuia le toi tali watu ma sauni atu o wane toi tausanga o le nofo au tawai. Lau sunga le fiti ia wa uma na tātu tala. Ai mesi ai foi le whalatua i a tafa. Anga le lei. O i la ua ina vea le tausanga wha i waso le tausanga le na tea. O le na ave i aile le skolsipe le kalesia. Ia ono i ei foi nisi o fufuanga ma le wala aua le tua mo i la ua. Ai le ua tātu i whale nei. Ia, ono i le o awa noa i la ua i eile la wha moe moe lo o anga i ai. Ia sau stemi, sau foi se malama i le sauni malanga i le wha moe moe lau sunga i le wao. Ia, whai aso le tua. Anga le lei foi le tua li rua wha moe moe. A vea pe o ia whai mwha sino ala. O whea tō whinga. O whea foi sana whai unga. E wha unga ina i le rua soifua. Samoa, whaafutai whai taulanga. Whaafutai le anga le lei foi le tātou tofi. Ia i meisi ai foi le manofu nofu atu i ngā luenga. Manuia. Te talo whamanuia. Tu mau mai lunga lau whanau whatuatua nei. Male lalo langi a tolo manuia lo mātou atua. Male alofa sa ili le mawai o lau fio. Ile mal mafutanga le motusia malo lavanga ngapa ia nei maso umalava si o ile fa vau lava amen. Ska kwa kama kofi.